Oke yo, what's up bro? Hari ini gue mau ngasih tutorial kepada kalian. Jadi ikuti langkah-langkah gue, yaitu tutorial cara mendownload sound effect. Oke, pertama-tama kalian harus buka Google Chrome dulu. Nah, maaf. Nah, di sini kalian harus tulis ketik YouTube. Oke, tunggu sebentar, sabar. Nah, oke, kalau sudah kalian cari di sudut kiri ada, lalu nanti kalian tekan ini. Oke, tunggu dulu bentar. Itu lama kali. Oh coy. Oke, kalau sudah kalian tekan channel saya ya. Nah, di sini kalian cari, tekan di bawah di sini mode terbatas. Oh, salah ya. Kalian harus tekan di pengelola video. Nah, di sini lalu tekan di bawah buat. Nah, di sini ada banyak sound effect, musik-musik, efek suara gitu. Nah, di sini banyak kali. Nah, coba kita tekan yang ini dulu. Oke. Cukup di sini dulu video saya. Insya Allah minggu depan akan saya upload lagi. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.